Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Къорд ӕмбӕстӕгтӕн та фатертӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты Гуыбаты ӕфсымӕрты уынджы ног бирӕуӕладзыгон хӕдзары. Пушкины майданӕй хорзӕхджын ӕрцыд ахуырады министр. Хуссар Ирыстонаг журналисттӕн тренингтӕ уадзынц сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ. Ахуырады министр Гасситы Наталийӕн лӕвӕрд ӕрцыд Пушкины майдан. Уый фӕдыл барамынд бафыста Уӕрӕсейы президент. Цытджын церемони уагъд ӕрцыд нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы минӕварады. Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины барамындмӕ гӕсгӕ ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали хорзӕхджын ӕрцыд Пушкины майданӕй. Хӕларадон ахастытӕ раразмӕ кӕныны ӕмӕ бӕстӕты культурӕтӕ ӕрбангом кӕныны хъуыддаджы фӕстиуӕгджын архайды тыххӕй. Многие годы преподавания на кафедре русского языка, а потом проректором Государственного университета Республики Южная Осетия вы продвигали русский язык, вы были инициатором налаживания межвузовских контактов между нашими вузами наших стран. Будучи министром образования, вы постоянный последовательный сторонник налаживания нашего двустороннего взаимодействия, продвижения соответствующих договоренностей. Вы очень плотно сотрудничаете с нашими ведомствами. Барамындыл къух бафыстӕуыд ацӕугӕ азы сентябры мӕйы. Хорзӕхтӕ дӕттыны церемони та хъуамӕ уагъд ӕрцыдаид ноябры мӕйы, фӕлӕ Хуссар Ирыстон Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметовы ныхӕстӕм гӕсгӕ карантинон мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн хорзӕхтӕ дӕттыны церемони бахъуыд ахӕссын. За заслуги укрепления дружбы и сотрудничества между народами, плодотворную деятельность, сближение и взаимообогащение культур наций и народностей наградить медалью Пушкина Гасилову Наталью Константиновну, министра образования и науки Республики Южная Осетия, президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Схорзӕхджын кӕныны церемони уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады. Гасситы Натали бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ архайдӕн ахӕм стыр аргъ кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, хӕларадон ӕмахастытӕ дарддӕр дӕр фидардӕр кӕй кӕндзысты ӕмӕ ма бирӕ иумиаг проекттӕ ӕххӕст кӕй цӕудзысты. Конечно же, этот день, он самый, один из самых ярких в моей личной биографии, наверное, в моей профессиональной биографии, безусловно. Русский язык, он входит в нашу жизнь, я могу сказать, с рождения. Поэтому то, что я посвятила свою профессиональную деятельность изучению, распространению русского языка, это, наверное, естественное продолжение того, что в нас было заложено родителями моей страной, где наряду с родным языком мы чтим, уважаем, изучаем и пропагандируем великую русскую культуру. Спасибо вам большое. Спасибо вам за Моя вашу- огромная благодарность, Да. Владимир Спасибо вам Владимирович. за эту большую, большую плодотворную работу. Пушкины майданӕй хорзӕхджын ӕрцӕуынц Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕй ӕхсӕнадон гуманитарон архайд чи кӕны, афтӕ ма аивады, ахуырад, зонад, литературӕйы фадгуыты стыр ӕнтыстытӕ кӕмӕн ис, стыр хайбавӕрд чи бахаста Уӕрӕсейы культурон бынтӕ сахуыр кӕнын ӕмӕ бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ, уыдон. Биазырты Стелла, Плиты Яна, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Абон байхъуыстытӕ уыд ӕргом тӕрхоны процессӕн. Уголовон хъуыддаджы фигуранттӕ сты цалдӕр адӕймаджы. Абон уагъд ӕрцыд 18 азы размӕ ӕртӕ адӕймаджы амарыны фӕдыл тӕрхондонон процесс. Фыдракӕнды аххосджын цӕуынц Хуссар Ирыстоны цӕрӕг Гаглойты Александр ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг Хъуылаты Геннадий. Тӕрхондонон процессмӕ ӕрцыдысты, чи фӕмард, уыцы дагъыстайнаг шофырты ӕфсымӕртӕ дӕр. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, цӕмӕй се фсымӕрты марджытӕ ӕфхӕрд ӕрцӕуой закъонмӕ гӕсгӕ. Приехал сюда на КамАЗе и напарник тоже. И здесь убили и отвез я кости. Я сам узнал, кто убил, то это не подтвердили они. А когда кости нашли, это труп нашли, потом они нашли их и посадили. До этого тоже узнал, они не согласились это. Может, у него брат Гагланалиев, как Алан Гаглоев, ФСБшник был, может, он помогал их. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, 2004 азы Хуссар Ирыстоны территорийыл ӕбӕрӕгӕй кӕй фесӕфтысты ӕртӕ уӕрӕсейаг ӕмбӕстаджы. Уыдонӕй дыууӕйӕ уыдысты Дагъыстаны цӕрджытӕ, иу та Цӕгат Ирыстоны цӕрӕг, сидзӕр ӕнудӕсаздзыд лӕппу. Ӕртӕ адӕймаджы амӕлӕты фӕдыл уголовон хъуыддаг ногӕй гом ӕрцыд 2020 азы райдианы. Уӕд ссардӕуыд дагъыстайнаг шофыртӕ Ислам Багандовы ӕмӕ Тимур Дикбагандовы, афтӕ ма Мӕргъиты Рамазы мӕрдон буӕрттӕ дӕр. Чи фӕмард, уыдон хиуӕтты ныхӕстӕм гӕсгӕ 16 азы мидӕг уыдон се ввахс адӕймӕгты нымадтой ӕбӕрӕгӕй сӕфтыл. 2 азы размӕ та генетикон экспертизӕ саразыны фӕстӕ бабӕлвырд ӕрцыд, цы стӕгдартӕ ссардтой, уыдон кӕй сты, 2004 азы Хуссар Ирыстоны территорийыл чи фесӕфт, уыцы ӕртӕ адӕймаджы. В четвертом году мой брат тоже был на этом КамАЗе, пропал тоже без вести. Вот нашли через 16-17 лет. Поэтому приехали мы на суд сейчас. Не знали до этого судьба его брат, моего брата тоже, других тоже. Это года два назад нашли захоронение. ДНК тоже делали, все, везде вышло 99,99. Все, у всех троих этих ребят. Вот так мы узнали, что тут убили и захоронили тогда. Наказание самые строгие виновникам этих, чтобы по всей строгости наказали их. Я ждаю, чтобы меры самые, что есть, самый такой жизненный посадили. Обе виновные сперва и их, как сказать, ну, их защищал Алан Гаглаев, ФСБшник. Тоже он тоже участвовал на это дело. Даже не задержали они их. Когда задержал, тоже не знаю я. Ну, в бегах был всегда. А задержали их в Владикавказе замминистр МВД задержал там и посадили их, ну, сутки посадил. Мне звонил, посадил я их. Следующий день я приехал, он говорит, следующий день утром приехал Алан Гаглаев. Это не ваше дело, это наше дело, КГБшник. Дело тоже у нас. Он оттуда их обратно забрал сюда. Встречал и просил я ему, Алан Гаглаев, или мертвый, или живый, дай мне эти люди. Я знаю, это твой брат и сделал, и ты тоже знаешь. Ну, помогу, чем могу, помогу, сказал он, все, ничего не сделал. Он все знал, с первого до конца знал, чтобы у него братья и эти смешанные там. Тӕрхондонон гом процесс сисыны бар журналисттӕн нӕ радтой, процесс уагъд цыд цалдӕр сахаты. Уый фӕстӕ ма мах ноджыдӕр иу хатт интервью райстам фӕмардуӕвджыты хиуӕттӕй. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ тӕрхонгӕнӕджы рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ ноджыдӕр уагъд ӕрцӕудзӕн иу рабадт ӕмӕ уыдон домдзысты, цӕмӕй аххосджынтӕ карзӕй ӕфхӕрд ӕрцӕуой. Ребята вообще не видел. Они говорят, мы с вами встречали. Это ложь. Я с ним не встречал ни разу. И есть еще номеры, свой номером поехал тут. Нет, не свой номером. На российских таможнях он проехал этот КамАЗ, московский номер, не свой номер. Тоже есть такое. Довольны, недовольны. Ну, там решения нету пока. Ничего нету, там решения нету, там не знаю, что дальше будет, что дальше. Сейчас так, когда закончит, говорит судья. Мы спрашивали, это неизвестно, но когда еще закончится. А что говорят? Написали заявление строгим режимом смотри на суде. Ну, строгим режимом наказали. Наказали. Биазырты Стелла, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Хуссарирыстойнаг журналисттӕн тренингтӕ уадзынц сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ. Уыдон сын радзырдтой ацы фӕдыздӕхӕны ногдзинӕдтыл. Ӕхсӕнадӕмон проект «Школа реальной журналистики. Герой поверх границы» фӕлгӕтты информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты журналисттӕн уагъд цӕуы мастер-класстӕ. 2 боны дӕргъы журналисттӕн радзурдзысты ацы фӕдыздӕхӕны ногдзинӕдтӕ ӕмӕ медиадунейы райрӕзты фӕдыл. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария банысан кодта, зӕгъгӕ, тренингтӕ чи уадзы, уыцы командӕйы сконды ис цыппар тренеры. Ацы хъуыддаг хорз фадат у квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Мастер-класстӕ рацӕуыны фӕстӕ хайадисджытӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн сертификаттӕ. Это параллельно еще и лучшие репортеры Российской Федерации. То есть лучшие не потому, что я так считаю, а потому что они признаны лучшими в своей сфере среди коллег и сообщества журналистов Российской Федерации. Это представители интернет-издания «Взгляд», это репортеры, журнал «Русский репортер», редакционный директор журнала «Журналист». То есть это такие акулы своей профессии, которые имеют многолетний опыт работы. Я считаю, что это крайне необходимо и для наших журналистов получать такие знания, развиваться. И, конечно, нужно сказать, что я очень счастлива такой возможности. Я с большим удовольствием сама принимаю участие в этих тренингах, потому что любая профессия, она модернизируется, да, если развивается сфера медицины, внедряются новые проекты образования в сфере образования, то и для журналистики, конечно, меняются и вводятся новые стандарты подачи информации. Ӕхсӕнадӕмон проект «Школа реальной журналистики. Герой поверх границ» у уӕрӕсейаг автономон ӕнӕкоммерцион организаци «Русский репортер» йӕ ӕнӕкоммерцион проект. Йӕ генералон директор Дмитрий Михайлин банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ хӕс у, цӕмӕй ӕмбӕлой раздӕры Советон Цӕдисы бӕстӕтӕй сӕ коллегӕтимӕ ӕмӕ сын ӕрдзурой журналистты архайды ногдзинӕдты фӕдыл. А в нашей профессии происходит очень много нового, и журналисты должны быть постоянно в контексте, постоянно самосовершенствоваться. Собственно, ну, именно этому и посвящен наш проект. В Южной Осетии мы первый раз. Нам здесь очень нравится, здесь прекрасная, очень живая аудитория. И я надеюсь, что мы внесем какую-то маленькую-маленькую долю своего вклада. У нас один день посвящен лекциям и мастер-классам, другой день посвящен практике. Мӕскуыйаг журналисттӕ ма фехъусын кодтой, зӕгъгӕ, ӕввахс рӕстӕджы уагъд ӕрцӕудзӕн журналистон куыстыты конкурс. Уӕлахиздзауты фӕхондзысты Уӕрӕсейы Федерацимӕ. Оттаты Алена, Бетиты Алим, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». 30 бинонтӕй фылдӕр систы ног фатерты хицӕуттӕ. Уыдон ӕрцӕрдзысты Гуыбаты фсымӕрты уынджы ногарӕзт бирӕуӕладзыгон хӕдзары. Уым цӕрынӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгыл ног фатерты дӕгъӕлтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты 22 бинонтӕн. Фатертӕй сифтонг кӕныны фарст скъуыддзаг кӕны цӕрӕнуӕттӕ уарыны фӕдыл къамис. Абон фатертӕ лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыд, уыдон ӕхсӕн сты ӕвзонг бинонтӕ ӕмӕ рады чи лӕууы, ахӕмтӕ. Зӕгъӕм, фатерты хицӕуттӕй сӕ иу Цхуырбаты Залина банысан кодта, зӕгъгӕ, рады лӕууыд 40 азы. 40 летӕй фылдӕр лӕууын къазармамӕ. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, чидӕриддӕр мын мӕ зӕрдӕ барухс кодта, уымӕн ӕхсызгондзинӕдтӕ цӕуӕд, мӕ дзӕбӕхдзинӕдтӕ йеддӕмӕ ма ссуал цӕуӕд. Сӕ сыхӕгтӕ Тыджыты ӕвзонг бинонтӕ та рады лӕууыдысты 12 азы. Ныры онг уыдон сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕввахс хиуӕттимӕ цардысты иухатӕнон фатеры. Сӕ ног фатермӕ балидзын Тыджыты бинонтӕ фӕнд кӕнынц ног къуыри. 12 азы лӕууын очереды. Мӕ однокомнатный ис, мӕ афтӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ уыцы однокомнатный сӕ ус куы ракуырдтон ӕмӕ гӕххӕттӕ сарӕзтон, мӕ 12 азы гъӕрмӕ кӕсын квартирӕмӕ, мӕ рави лӕгӕрдгӕ дӕр нӕ кӕнстон, мӕ бон усы бон у именнамӕ лӕгӕр радтой хӕзармӕ лӕг, стыр бузныг алкӕмӕн дӕр зӕгъы сӕ сӕрӕнбон бирӕ хабар кӕйдӕриддӕрмӕ кӕй чидӕриддӕр батыхсти, мӕн афтӕ молодой сенатор ӕвдунӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Цхуырбаты Наирайы чызг Зарина хӕдзар райсыны фӕдыл рады лӕууыд 10 азы. Цхуырбаты стыр ӕмӕ хъӕрмуд бинонтӕ ацы рӕстӕджы цардысты фыркъуындӕг. Ног фатер сын ратдзысты, уый бинонты уырнгӕ дӕр нӕ кодта. Фӕлӕ ныр сӕ цин у ӕгӕрон. Тынг бирӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, 10 азы ӕнхъӕлмӕ кастам, очереды лӕууыдыстӕм, квартирӕ ссардыстӕм ӕртӕ тысячи фыстам, газӕй рухс дӕр нӕхӕдӕг фыстам. Тынг бирӕ лӕууыдыстӕм, 10 азы даже не один год. Абон уӕрст цы дыууӕ хатӕнон фатертӕ ӕрцыдысты, уыдон фӕзуат иумиаг сисгӕ у 60 квадратон метрӕй фылдӕр. Фатерты цӕрынӕн арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма ифтонг сты кабелон интернет, домофонтӕ, пандустӕ, сахъатджын адӕймӕгтӕн ӕнцондӕр фадӕтты нысанӕн. Рады чи лӕууы, уыцы бинонтӕн ма фатертӕ байуардзысты ног къуыри дӕр. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон къанторӕ дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕны бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты дуӕрттӕ раивыны программӕ. Ахӕм куыстытӕ цы рӕтты бакӕндзысты, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Дарддӕр дӕр ӕххӕст цӕуы программӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕм бахизӕнты дуӕрттӕ раивыны фӕдыл, кӕцытӕ лӕууынц горӕты администрацийы цӕрӕнуатон-эксплуатацион къанторӕйы балансыл. На данный момент вот устанавливаются двери в многоквартирном доме по улице Мамсурова. Сегодня еще будем устанавливать по улице Ленина в многоквартирном доме тоже. И в дальнейшем тоже самое будем устанавливать двери. Ацы куыст горӕты администрацийы цӕрӕнуатон-эксплуатацион къанторӕйы кусджытӕ фыццаг хатт не ххӕст кӕнынц. Уымӕй размӕ ма бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕм бахизӕнты дуӕрттӕ раивд ӕрцыдысты горӕты ӕндӕр районты дӕр. Установили уже практически во всех районах нашего города и в дальнейшем тоже будем обследовать и где они нуждаются в замене, будем менять двери. Они старые, они вот эти старые двери, ветхие уже не подлежат восстановлению, ремонту, и поэтому приходится их заменять на новые железные металлические. Биазырты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрджытӕ уӕлдай тынгдӕр тыхстысты зымӕгон уазӕлтты рӕстӕджы, уымӕн ӕмӕ зӕронд хъӕдын дуӕрттӕ ӕхгӕнгӕ дӕр нал кодтой. Ныр ацы проблемӕ аиуварсгонд ӕрцыд. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ленингоры районы Тыджыты хъӕуы цӕрджытӕ ӕмбӕлынц нуазыны доны хъуагдзинадыл. Ныр куыст цӕуы проблемӕ аиуварс кӕныныл. Куыстытӕ ӕххӕст кӕны районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад. Ленингоры районы Тыджыты хъӕуы цӕрджытӕ ӕнӕдонӕй тыхсынц ныр дзӕвгар азты дӕргъы. Цӕриаты Заира ӕмӕ Нана уынгӕг бонтӕ рвитынц ӕнӕдонӕй. Гӕнӕн уӕвгӕйӕ экономи кӕнынц, фӕлӕ фылдӕр та архайынц къӕвдайы донӕй. Цӕмӕй нуазыны дон хӕссынмӕ ацӕуой, уый тыххӕй хъӕуы бахизӕны цы иунӕг грант ис, уырдӕм дзӕвгар ацӕуын. Стӕй уый дӕр цӕуы лӕмӕгъ. Ныр проблемӕ иуварсгонд цӕуы. Районы коммуналон службӕйы кусджытӕ сӕм дон уадзынц километры дӕрддзӕгӕй. Наша техника работает, прокладываем. Думаю, в ближайшие 3-4 дня максимум закончится работа. Проводим воду, делаем дороги, тем самым улучшаем уровень жизни сельчан. Цӕриаты Заира цӕры иунӕгӕй, йӕ сывӕллӕттӕн ис сӕхи бинонтӕ ӕмӕ цӕрынц хицӕнӕй. Цӕуы йыл 73 азы, фӕлӕ йе нӕниздзинадӕй нӕ хъаст кӕны, ӕрмӕст ын доны хъуагдзинад зындзинӕдтӕ ӕвзӕрын кӕны, уӕлдайдӕр та зымӕгон. Фӕндаг мит тымыгъ хъӕпӕнтӕ куы сывӕры, уӕд. Ныр йӕ цинӕн кӕрон дӕр нал ис, уымӕн ӕмӕ йӕ хъӕуы уынджы грантӕй дон цӕудзӕн ӕнӕвгъау ӕмӕ йӕм ӕвдадзы хосау цалдӕргай километр нал цӕудзӕн афӕдзы алы афон. Дуазӕнӕм дон нӕ уыди, хӕрдгӕ, алӕ уырдӕм цыдыстӕм ӕмӕ уыргӕ хастам дон. Мӕнӕ гыццыл алонты мидӕг. Херан бирӕ цӕрут, херан нӕма разыдтон. Ын рацӕудзӕни, Хуыцауы фӕрцы. Кӕд ӕмӕ хъӕубӕсты цӕрджытӕ хуыздӕр цардагур фӕцыдысты ӕндӕр рӕттӕм, уӕддӕр Заира ӕмӕ Нана никӕдӕм ацыдысты, нӕдӕр фӕнд кӕнынц ацӕуын сӕ хӕдзӕрттӕ ныууадзын. Фыдӕбон кӕнынц, хъӕууон царды нӕ фыдӕбонӕй нӕу, ӕмӕ сӕ хуымӕтӕг уавӕртӕ уӕддӕр хъӕуы цӕрынӕн, ӕмӕ уый тыххӕй та иуыл ахсджиагдӕр у нуазыны дон. Кокойты Анжела, Коцты Айда, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад кусы районы фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕныныл. Фӕнд ма кӕнынц бирӕ хъӕуты нуазыны доны проблемӕ аиуварс кӕнын дӕр. Цхинвалы районы ӕрывнӕлдтой нывӕстмӕ гӕсгӕ хъӕуты фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕныны куыстмӕ. Районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕнынц Андисы хъӕуы. Хъӕуӕн йӕхи мидӕг къахынц хуырдур, уый фӕстейӕ ныккалдзысты фӕндагыл ӕмӕ грейдерӕй араст кӕндзысты. Андисы мастӕгтӕ материал заготовка кӕнӕм, сӕ фӕндагы тыххӕй ӕрбахатыдысты взӕр уавӕры сын уыдис, мӕцнӕ мӕнӕ материал заготовка кӕнӕм, мӕцнӕ куы мӕ кӕнӕм. Цхинвальский районы администрацийӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕт Вахтанг Борисовичы номӕй ӕрбацыдысты, мӕнмӕ дӕр ӕрбахатыдысты, куыд мӕ сельсовет, мӕ сельсовет уымӕ ӕрбахатыдысты, цӕмӕй сын сӕ фӕндагмӕ ӕркӕсӕм. Мӕнӕ нын радих кодтой, мӕнӕ ЖКХ администрацийӕ радих кодтой техникӕ, мӕнӕ куыд уынут, афтӕ мӕнӕ кусӕн черын. Фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕндзысты цыппар хъӕумӕ: Андис, Сер, Залда ӕмӕ Мамиты хъӕутӕм. Капиталонӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзысты 2 километры дӕрддзӕг фӕндӕгтӕ ӕмӕ фӕсвӕндӕгты дон лӕдӕрсӕн къанаутӕ. Нӕ, мӕнӕ ирын отсыпка кӕнджыстӕм фӕндагы ӕмбӕлон ӕгъдаумӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ иугонд кӕнджыстӕм, цӕмӕй адӕм ма тыхсой. Мӕ илы досӕй сӕуой. Уый Андисы хъӕумӕ ӕви? Андисы хъӕу, нӕ, Андисы хъӕумӕ дӕр афтӕ, нума Андисӕй райдайджыстӕм ӕртӕ Залдамӕ дӕр аратджыстӕм фӕндаг, Серы дӕр аратджыстӕм фӕндаг, ӕмӕ нашы бон ташы къуыримӕ 11 бонмӕ фӕуджемисӕ фӕндагарӕзт ӕвдон. Проблематӕ джимӕ по мере возможности скъуыддзаг кӕнӕм, куыд нӕм ӕрбахатын райдайынц, афтӕ адӕмӕй исы сигнӕлттӕ сӕвӕйцын. Гыццыл гӕнӕни рӕстӕг дӕр сӕйт кӕнын байдайӕм. Уый тыххӕй ма Цхинвальский районы 15 сельсовет исимӕ техникӕ куыд ӕххӕссынц, афтӕ сӕм иу дӕр реагировать кӕнынц, мӕ кусынц сӕ сӕрӕнтӕ бирӕ. Цхинвалы районы администрацийы куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕныны фӕдыл куыстытӕ сӕ зӕрды фӕуын ис ног къуырийы фӕудмӕ. Районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджыты егъау куыст бакӕнын хъӕуы хъӕутӕ нуазыны донӕй сифтонг кӕныны фӕдыл дӕр. Хицӕн хъӕутӕм нуазыны дон бауадзынӕн цы ифтонгад хъӕуы, уый ныридӕгӕн дӕр у ӕлхӕд. Четхъоты Регина, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ирыстоны зындгонд гоймӕгтимӕ зонгӕ кӕндзысты рӕзгӕ фӕлтӕры. Уый фӕдыл бацӕттӕгонд ӕрцыд проект. Уый фӕлгӕтты республикӕйы адӕмон артист Харебаты Вадимӕ фембӕлд уыд ахуырдзаутимӕ. Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Харебаты Вадимӕн фембӕлд уыд Цхинвалы ӕхсӕзӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтимӕ. Ахӕм фембӕлдтытӕ уагъд цӕуынц ног проект «Ирыстоны зындгонд гоймӕгтимӕ фембӕлдтыты» фӕлгӕтты. Сорганизаци кодта Цхинвалы горӕты администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управлени. Фембӕлд ацыд хъарм хӕларадон уавӕрты. Мне очень приятно, что мы сегодня рядом с вами находимся. Я думаю, что эти встречи у нас будут проходить периодически с известными и с интересными. Не просто, чтобы были титулы и регалии, а чтобы вам, подрастающему поколению, вы наш завтрашний день, чтобы вам было интересно. Музыкант хистӕркъласонтӕн радзырдта зындгонд ансамбль «Бонвӕрон» куыд арӕзтой, уый фӕдыл ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ арӕзтой скъолайы ма куы ахуыр кодтой, уыцы рӕстӕджы. Такие встречи, наверное, будут в других школах тоже, но для меня очень важно то, что она началась здесь, в шестой школе, потому что это моя школа. Я закончил ее в 1971 году. Правда, до этого 9 лет я учился во второй школе. Там, но где надо. Когда появилась в моей жизни вот эта так называемая гитара, вот, основной костяк группы учился здесь, в шестой школе. И меня перевели в 10 классе сюда. И здесь вот ансамбль наш родился. Поэтому я вас поздравляю с этим, что шестая школа – это родина группы «Бонвӕрон». Харебаты Вадим ма банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕд уыцы рӕстӕджы нӕдӕр нырыккон музыкалон инструменттӕ ӕмӕ нӕдӕр ӕндӕр музыкалон техникӕ уыд, уӕддӕр архайдтой, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны тыххӕй базыдтаиккой ӕндӕр рӕтты дӕр. Мӕ фыццаг хатт куы рӕзтыстӕм, мӕ ном шестой скъолайы это фойейы уыди гыццыл сценӕ иннӕ корпусы. Мӕ нӕ фыццаг концерт уыди уым. Мӕ ӕнӕхъӕн скъола ӕртымбыл и, мӕнӕн байхъуыстой, мӕнӕн ахӕм загъд кодтой, мӕхӕдӕг дӕр нам было по 16, по 15 лет мӕнӕн. Мӕнӕн афтӕ фӕкасти, что махӕй тынгдӕр зӕххы царыл ничи зары ӕмӕ ничи зары. Фӕлӕ ӕви уыди стыр стимул. Фыццаг концерт уыди театры, уыди стыр зал. Мӕ ӕвшы залы радтам фыццаг концерт 9 сентябрь 1971 год. Нам было по 16, по 17 лет. Мӕ ӕви уыди начало эпохи Бонвӕрона, так скажем. Уый фӕстӕ уже байдыдтой нӕ гастрольтӕ, алчидӕр базыдта ирон музыкӕ цы у. Фембӕлды рӕстӕджы уазджытӕ дзуаппытӕ лӕвӕрдтой скъоладзауты фарстытӕн, ахуыргӕнинӕгтӕ ма Вадимимӕ сӕххӕст кодтой зындгонд зарджытӕ дӕр. Нет ни в чем тебе конца. Ты веками непонятна. Организатортӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ахӕм фембӕлдтытӕ ахъаз кӕнынц ахуыргӕнинӕгты иумиаг размӕцыдӕн. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ народон фембӕлдмӕ эфиры. Кӕронбӕттӕн ма уын хъусын кӕнӕм ӕмӕ 9 сахатыл кӕй уыдзысты президенты бынатмӕ кандидатты дебаттӕ.